Sohbeta îro yanî bêguman bigihê sedê bi hezar însana heta milyonê însana. Di vê nuqteha de me dixwaz tiştekî nû ez bêjim. Yani vê desa îro muhadara îro ez vê vê sohbetê bixime çar nuqta. Her nuqtekê eyrî serê biştexilim. Yek jî وقتی مثلا serê salê tî yel başî tî der hal da aqlê me çi mesela festîvalê û û kêf û şahiyê û min li piyango ama tiştine dî ibreteke mezin vir de heye. Tiştekî mezin divê çûna ser salê de heye. Nuqta ewil ew gelî bira. Nuqta ewil ez ji cemaetê pirsim. Çûna salê çi têne bîra we? Çûna salê çi tê bîra we gelî bira? Çûna tiştek ji emrê we çû. بكل ساعة تغادرها تعني دنوك من القبر. هر ساعتك جروجة تشو معناته ساعتك تكيبوت نزيكي قبري بوي. هر روجك جروجة تشو معناته روجك تكيبوت نزيكي قبري بوي. چاوا عالم كيف وشاهيتكن ام نزيكي مرنيد بن. چاوا عالم كيف وشاهية بكن ام نزيكي قبري وعذاب بن يعني خوشية بن. بجا برا پیغمبر عليه الصلاة والسلام بيجي نعمتان كثير من الناس مغبون فيها. بيجي دي نعمة قال لك عالم خسارة لخوتك يعني دوا نعمة هذا خسارة كمظن خوتك أو نعمة شنا يا رسول الله؟ جو الوقت شيء قال برا وقت والفراغ. هادو نعمتي هان يجي وقت إنسان وقت إنسان بقيمة فردا وروايتك صحت. أو وقت هان رجاء قيامتي تفرس به أو وقت خو تشاوى در باسكر. حسن البصري ودي تعالى جي راضي به بيجي إنما أفلح أناس في الدنيا لأنهم حاسبوا أنفسهم. بيجي قالك إنسانا قالك إنسانا لآخرتي حسابي واسفك بو هنجي حساب دنيا بخورك. يعني أب خوارناها مشكو أني أب خوارناها مشكو أني أب آفاها مشكو أني أب فريها مشكو أني أب قوتناها مشكو أني. أب معنى حديثي الصحة والفراغ. عالم تعديل خود كي آلية صحتها خشك بكارنا إني وقت يخشي خشك بكارنا إني. عمر رضي الله عنه بيجي بيجي حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا وزينوا أعمالكم من قبل أن توزن. بيجي عمل خو حساب خوربكم بدي جو حساب وريكرن فاصالك قضية كي إيرو تاجر تفرتن أنا از إيرو تسي تاجر فرهنا يل باشي سري صالت شت كي دراجي دفتر أخوا بيجي كامن تشفروتيا متش آنيا متش كار كريا جويز كات أخو بده صالح قوري هجري بهجي قوري آميلادي ده وقتی انسان اف مال خو حساب کی وجو مال خو حساب نکی ويلا شيء شو بيش ليخي تشاواتي انا نمهم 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 ازم فروش بكرم ويشبكي افلاس بكبي خساره ويناكي مالي وندهري اف مالا عمري انسان جي وريا انسان بي صالا چوي سري خو نديني بي صالها مچكر مچنكر كام خداي خورك مچ ديني خورك مچ ديني خورك مچ اسلامي رك مچ زاروكي خورك قالوا في صلاة شوي أزقافك نزيك خودي بوما يانقافك خودي تعالى باش فقرياما حساب نفسها خورة بك بيجا سلف الصالح بري حساب نفسها خورة كن إيرو متخوان يعني قالي برا وإنسانك أهلي خودي تعالى عز وجل وعمري خجمار شي صال عمري خجمار شي صال شاربي 306 روش حسيب كي چقاس كي 21600 روش في حسيب كر عمري شي سالة أبي خو أهلي خودي عمري 6000 6 سالة حسيب كر هاتيا دنيا 21600 روش رابو أبي إنسان قري قري قو معناته هروز قناه كي بك أبا 21600 قناه ما هندك مالتا. دب خدي روجيم ده گناه جد كد. خدي هنا روجي صد گناه جد كد. Bi xwedî hene rojê qîma xwe bi kêmî 500 gunehê jî nayê. Û hene jî îro milayket nema karin di ber wa ve binivîsin gunehê wan. Tewbe nakin. Qelemê wan nasekinin. Pêxember bi çê sallallahu aleyhi ve sellem bijî şeva İsra û Mi'racê bi ez çûm fesemi'tu sarir el qelem ya star. Got dengê qelema dikirin sekinî. Weke ev evê ser dista makîna dênin got nesekîn tap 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 got nesekinîn. Ya subhanallah şey guneha nîfsên tamam nasekinin. Nesekinîn. Got wextê got şêst û salê min 21600 got girî got jinayî rakir got miriya. Subhanallah. Alê Xwedê were wan. Divê însan hesêb kî te ev pariyê nan ji ku hatiye. Ev pariyê nan ji ku hatiye. Vêca ev sala çûyî sala hesaba mirov hesab xwe re bike. Mesaja ewil ev nuqta ewil ew e û pêre jî nuqtê xwe miqateba. Her du ni'metê pêxember gotî sallallahu aleyhi ve sellem sihet û wext ferax her du ka miqateba. Em ê gihiştin gelî bira nuqteke dî. Ev nuqta dî ser mesela alem nexema wa yanî mesela mile piyango. Beriya zû de çendakê salê berê. Min camêrekî yê got her sal digot ez dikişênim ez qertekê dikişênim ser mile piyango. Vêca me got heram û heram e got Seyda got Xwedê ez qezenc kirim ez ê camîkê pê ava kim. La hewle quwwete illa billah. Min got ya fulan got çi ye? Min got İbn Teymiye ê Herranî dibêje însanê got malê heram camiya çêkê biner. Mî wallahi weke haşa dismêj mîza xwe bigire. Subhanallah. Her were. Malê heram. Xwe Teala gote pêxembera çi ye? Ya eyyuha rusulu kulu min tayyibati ma razaqnakum. Gote pêxemberê xwe got helal bixwin. Wextê Xwedê Teala gote pêxembera helal bixwin. Pêxemberê masûm, bêguneh, bêsûc û bêxeta em ê çi bêjin? Pêxember bêjê aleyhi salatu ve selam ya gelî bira cemaetê me dibînê vê qaxita he nekişîne. Wallahî Wallahî feseyunfiqûneha thumme tekûnu aleyhim hesra. Tu xêr ji vî malê henay. Tu menfeet cê nayê. Cenabê Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bêjê innel helale beyin vel heramu beyin. Hene tva zaroka bîne pêxemir helale wî heram e. Tu bêjî van zarokê biçîk tê vê goştê dixmûza helale heram wî heram e. Lakin pêxember vir de anî ser pirsgirêkê ve beynehuma umurun muştebihat la ya'lemuhunne kesîrun minen nas. Got navbeyna helal û heram de Bi hedîs ji Muslim e. Bêjê navbeyna helal û heram de tişt hene alem nizanê. Yani nizan ne helal û ne heram e. Yani çi bikin vir de? Pêxember dibêje ya baş terk bike. Bê femen ittaqa şubuhat feqed istebra li dînihi ve irdih. Ê ku xwe ji tê şubhet xwe dûr kir. Pêxember bêje sallallahu aleyhi ve sellem ew xwîna xwe muhafaza kir, namusa xwe muhafaza kir, dîna xwe muhafaza kir. Mal xirab mile piyango heram e. Xwedê Teala dibêje innemel xemr ya eyyuhellezîne amenu. Gelî Xwedan îman muxatabetî însanê bi aqil bû, însanê dîn nebû, însanê îmana wahî. Fe ulema dibêjin weke İbn Kesîr bi însanê got vê ayeta ha ser xwe cî nêne mana tu mehrûm e bikeve bin sih û sîwana îmanê de. Ya eyyuhellezîne amenu innemel xemru xemr xemr içke ya wel ansabu wel ezlam Ezlam û ansa darike tavêtin ê kîlê diket behra min e. İnnemel xemru vel ansa vel xemru vel meysre vel ansabu vel ezlamu rijsun min ameli şeytan. Gotiye edî tiştekî qirêj e ji emelê şeytan e. Fectenibû Fectenibû çi ye? Yanî xwe jê dûr bixin. Kî muxat? Wawul cema'a. Fectenibû wawul cema'a heye. Yanî timamê Müslümana jê dûr ke xwe jê mehrûm kin. Li bi qismetê we. Fectenibûhu. Îro gelek însan hene subhanallah bê çawa hûn malê helal digerin wallahi malê heram digerin. Wallahi malê heram îro yanî vê welatê me Mardînê Qiziltepe vayek hene hinek hene bêjê mihê mihê ha mehê tenê bêjê 200 milyar tenê faiz ji me re tê. Raştê 5 4 5 trilyon a xistiye banqê de 5 milyon xistiye banqê de û zanin çiqas nisbeta faizê çiqas e li mala xwe palday malê heram tê. Ev ha na ev camêrê ku heram dixwe heşa cemaetê. Xema yî nake mele piyango ye. Yani ji xwe re binerin, tarîxê binerin. Tarîxê binera. Hûn İmamê Cuweynî nas kin el Cuweynî. İmam Ehl-i Sünne vel Cema'a Cuweynî. Bije kana nazaran fil munazara. İnsanekî kî pê re mucadele kiriye İmamê Cuweynî ew mexlûb kiriye. Zorayî biriye Cuweynî. Bê carekê ew yekî mucadele kir di meseleke ilmî de. Di meseleke ilmî de mucadele kirin İmamê Cumeynî zimanî nakê heliqî. Zimanî yani mirov fedî dike şerm dike zimanê mirov dieliqê. Zimanî eliqî. Yekî gotiye go ya îmama ya Cuweynî go ma hakeza i'tednak. Go ne werê me dîtî. Ev gotin kî gotiye Îmam Ebu Talib kitêba Qutul Qulub de. Go wela go ev tirsonekbûna ha me nedîtiye li gel te. Tu însanekî çavê te nayişkenandin. Tu çawa vî însanî ha zora te berde mücadelê? Go wellahî go ev nake hê alametê wê şîrê gum vexwarî. Subhanallah. Ku mesela şîrê vexwarî çi ye? Go safa xwe ji we re bêjim. Dizanin bê malê heram çi bi zarokê we dike û çi bi we dike. Malê heram. Go ez zarok bûm. Go gorî bavê min can bêje. Bavê min yanî go însanekî ecîb malê helal min qate bû. Ya gelê însanî û min lepiyan got xwe. Bire çi bi zarokê werên ha. Wê çi wî borê. Go ca min ez şîr dam. Go bavê min nehişt ne malê şubhet û nê heram têkevê mala me de. Go ciya min jî xerabtir bû wê ca. Go carekê go ciya min îşê hebû. Go ez jî go digiriya ez digiriyam biçîk bûm. Go cîran hema go arê ciya min dikir. Go çû xwe ji ciya min dizî go hat şîrê xwe kir devê min de. Go bavê min hat go çi bîne. Go dinya xira kir û danî erdê. Go çawa tilayê min şîr dê bê izna mêrê xwe. Heram e. Go raşt go ez rakirim ser zikê min, go li pişta min de heya ew qa şîr go verêşiyam. Go hinek şîr ma. Go ev şikenandina zimanê min di mucadelê de û di munazarê de û di ilmê de go hê nîşanê wê qepa şîrê heram e. De hesab cem te vêca. Go Seyda go lawkê min lev nakin. Min go çi îş dikin? Go walla lawkê min go walla lawkê min para dikana wa heye û para dina alemê. Min go çilo dina alemê faîzê. Hîç xwe lev nakin bavê min te helma ne heram. Te zarokê xwe bi helam heram xwe dîkirina. Pêxember bêje sallallahu aleyhi ve sellem kullu lehmin nubite bis suhti fen naru ewla bihi. Çi goştê ku min li piyango xwedî bûyî, bi heram xwedî bûyî, faîzê heram bûyî, incex agir cihê wê bê. Ji xwe re qisateke dî biner. İbrahim İbrahimê Edhem radiyallahu anhu ulema ji ehlê tasawufê ye. İbrahimê Edhem bêjî hatiye Iraqê Basrayê xurma bikirê. Ji ku tê? Ji Filistînê tê. Xwedî Teala Ezze ve Cel azad bike ya Rabbî. Ji li pêwan kafira û va bi îmana û va bi baweriya. Go ji Filistînê hatim Iraqê go min xurmê xwe kirîn go danîne ser qapanê. Go hê min perîne dayîn. Go xurmek ket erdê de hê newezinandîn. Go min raşte wê xurmê min xwar. Go piştre ji nû kîloyê xurmê min danî, go min perekî wî danî, go ez jî mirê girt, go nêzîkiya 40 50 rojî go ez gihame Filistînê. Go ez jî li Mescida Eqsa go raketî me, derengî şevê, go min serê xwe danî ber stûnekê camiyê. Go min dî Cibraîl û Mîkaîl hatin xewna min. Her du jî. Go yekî gote yekî, got wî nas dike? Go na. Got wî nas nake? Go na. Go ev Îbrahîmî Edhem a. Ê go ji bo xatirê xurmeke heram Xwedê Teala mertebayê cenetê kêm kir. Ya sittar. Xurmeke heram malet. Xurmeke heram. Got xwar, go cenetê ew nake daxist. Go rabû ser xwe. Goyê şevê, xormê xwe hê venekirî ha, nexiştine çarçiyê de û devê xwe girê dan go ya Allah lê xemzê herme Kûfayê, herm Besrayê. Hate Besrayê çend roja ma ji xwediyê xorma re got go ya bo go çi ye? Go tê bîra te filan go a go ji te re xormek ji xormê te. Go dayê de. Mal xirab tu ji Filistînê vegerayî erê ya bo. Ê weke wa nakê Filistînê Eqsa azad kin. Ê bi helal xwe re azad bê. Ehlê teheccud, ehlê qiyamul leyl wê xilas bê. Ne bi însanê heram xwe. Vegeriya mesafeke pir mezin got rêkê de got ziraketin. Got subhanallah got dîsa her du melayketên mukerrem Cibraîl û Mîkaîl dîtin. Got ji hev re gotin got wî nas dikê? Got çawa ez nas nakim? Ku bi Hezretê Îbrahîmê Edhema ê ku ji bî xatirê xurmeke heram vegerandî Xwedî Teala derecayê cinnetê bilind kiriye. Gelî bira. Gelî bira. Bêje teqwa teqwaya nanê birêzan ne peqlat û peqlewat û nanûman. Zadê tê axiretê ne peqlewata. Zadê axiretê tu li malê helal miqatebî. Mille piyango herama. Ê ku bixwe İbn Teymiye dibêje ê ku muamelê bi xemrê û qîmarê yani ew mille piyango qîmara bêje ku ê ku were bike bêje weke destê xwe bixê nav xwîna dixmûz de. Bi heta salekê jê nayşiştin. Heta salekê ya star. Saleke nû hat. Sala hesaba. Sala tu macaeta nefsa xwe bike. Gerek însan hesab nefsa xwe re bike bêtir şirîk bi şirîk e. Ev nuqtak. Gerek tu wextê xwe ji destê xwe nebe. Saet bi saet. Tu serê xwe danî bi îro min çi kir, min ev kir, min ev kir, min ev kir. Ya siya gelî bira. Ev sala çûyî ji emrê te çû. Tu bêhtir nêzîkî qebrê bûyî. Hesen el-Basrî dibêje innema ente eyyam. Kullema zehebe yewmun zehebe ba'dun minke. Bijî tu rojî. Roja ku çû ji te çû. Ana bi Xwedê tê û do nok hevdûyî. Û sib û îro ji nok hevdûyî. Her tiştek kêm bê. Yan şekerê zêde bê, yan nezerê kêm bê, yan guhê kêm bê. Yanî illa illetek têkê vê wicûda te de. Ev delîl ve xuliqel insanu daîfa. Însan pir zeîf e. Vêca ev mesela ku îro alem kêf û şahiyê dike nuqteke çarama. Nuqta teşebbuhê alem kêf û şahiyê dikin. Ez eleqederê şexsiyeta bavê wan Noel nakim. Kî ye û kî ye û çawa hatiye û Nîkolas navî çi ye pir ji min re bûn pir nik mala eleqê min şexsiyeta wî tune ye. El ibretu bil xewatîm. Bes vê qesedê guhdar bike. Pêxember bêje sallallahu aleyhi ve sellem hadîsa İbn Hibban bêje entum hazzî min el umem ve ana hazzukum min enbiya. Ah ya Resulallah. Ya Resulallah. Bêje hûn behra min in. Hûn behra min in ji dunyayê. Ez behra we me ji pêxembera. Hadîseke dî maneke dî kerem ke. İbn Sa'd tabaqatê xwe da. وكتيبة تفسير المأثور در المأثور في تفسير تفسير المأثور إمام ابن حاكم كتيبة المستدرك على الصحيحين وحضرت عمر رضي الله عنه خدي جي راضي به وهات جنب پیغمبر مزان چ و دسه پلش تورات پیرنا سي پلش توراتي قال أخذتها من رجل نصر يهودي. قم جيك يهودي من أستاندي شاني پیغمبري خوب كم يا رسول الله برد شقا چتي يا. دبيجن فتغير وجه رسول الله تغير شديدا. و پیغمبر معديوي النمام وجي الصوربو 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 وجه عمر قوتن ويا عمر چد بيجي؟ ورابو عمر وقتي قوديت پیغمبر وجهه جي قهر قال رضيت بالله ربا. قواز بخدي تعالى خدي تعالى راضي ما خدي بيخ خداي خداي منا. الله تعالى خداي منا. ورضيت بالإسلام دينا. از إسلام راضي ما دين منا. ورضيت بمحمد رسول النبي. از محمد راضي ما از قربان محمد صلى الله عليه وسلم. ونزان شقود يا الله. أبي أبي قد بيسر صالح دا كيف شاهية كنو زارو كي خو باستاتين و سورتاتين مالا خوا. بنر پیغمبر چی گوت؟ أبي وني گوت جنوب هيزن. چی گوت؟ سيد رواية رواية گوتن حديث. گو والله. وهذا شو ورد بيجم پیغمبر گو. گو اگر عي موسى موسى پیغمبر وري نافوا. وانتركا محمد بكن. ونطي موسى هرن. وني هرن سر ضلالتي. ده بيجي بخوي. قال والله موسى پیغمبر رابي ناو بابا نويلو بي. ونطي موسى هرن پیغمبر خودي كلمة خودي خودي توراة وشريعته. Zebûrê got hûn pey wî nakê herin, hûn Muhammed terk bikin, hûn ê herine ser dalaletê. Got ez behra we me ji pêxembera, hûn behra min ji însana, terka min nekin. Fe ya Resûlallah vê cewara îro însanê got sunnetê kafira dişopînin. Wek hedîsa sahîh û pêxember gotiye letettebi'unne sunenellezîne min qablikum û rê têkevna rê û rêbaz û sunnetê însanê berî we got têkevna haşa qulla kertenkelê û nibkevnê bost bi bost gaz bi gaz. Ya Resulallah qal el yehudu wen nesara got ya Resul qala fileha û Yehudiyat kêm peywarin got femin ji wa peyve kî hene كأنه peyxember aleyhi salatu ve selam weke pencereha Rabbi alemê keşfa geyba ummeta xwe kir peyxember dît aleyhi salatu ve selam In huwa illa wahyun yuha. Wahy jê re hat got ummeta ta wê teqlîda kafira bikê. Îca teqlîda kafira dikin vê rojê ha. Gilî bira. Ew di îdê me hene. Cejna Remezanê ew cejna qurbanê ye. Xa xwedî ki yekî fileh ji min re bînin got roja qurbanê dirajî suretê berxekî ser deriyê xwe dênê. Û bêjî tu bi xêr hatî ya meha, tu bi xêr hatî ya cejna qurbanê. Ka yekî bîne ya bo. Ka yekî Yehûdî bîne vê got zarokê Mislimana dikujin, goro meha Remezanê tu bi xêr hatî meha Remezanê hûn dibînin? Ê ma ê ma gelî bira ê ma miletê me miletê kolek e. Yani kolekê kufrê iyadu billah. Kolekê kufrê ye. Yani têkevne ku de ku de nexwezî bê nake tenê. Heta bi navê zarokê me. Wallahi ana lîstek li cem min e. Lîstek min çêkiriye. Navê zaroka Navê qîzika ê musulmana û ê kurmancî. Navna zarokê xwe dikin ne navê nê musulmana nê kurdî. Ez vêya bo navê musulmana zarokê xwe jî nekim. Hema navne kurdî navê xwe kir mal xirab. Bixe Zozan, bixe Bêrîvan. Navne xweş heme xêr, navne erebî dêne mucahid. Bide muteyeqin, bide mutewekkil. Nav ne werê lêkin me ev nav ma xirab. Sî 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 nav û wallah navê xwedê çî xwedê hinek navê çîniya ne wallahi. Wallah navê çîniya ye. Navê çîniya xwe dikin, navê çîniya. Wallahi yekî navê Muhammed û navê yekî dengbêj layê xwe kiriye. Kurum got yan dengbêj bihêla yan Muhammed bihêla. Ma va çawa ew xirab bû. Ana gelî bira. Ana vî welatê me Qiziltepa. Got sibe bêjin wê yekî dengbêj wê werê hêla Qiziltepa wê otogarê û tu ji xwe ji aleyê binerê. Were millet, were millet subhanallah. Wê çawa derkevê? Tu bêj şexsiyeteke îslamî heye. Şexsiyeteke îslamî heye. Alimekî ku alem misilman jî hez dikin bi kurdî xwe û erebî xwe. Jî hez dikin. Û werê Xwedê jî bikî bigê 500 an li pir hezar bê. Kes narê. O qedar em girêdayîne em girêdayîne bi xerbê ve, bi welatê kufrê ve. Fe însanê mu'min xîreta wî ser dînê wî heye. Pêxember dibêje Inna Allah la yaghar wa hurma wa ghîretu Allah en tu en tu'ta meharimuhu. Pêxember gotiye Xwedê Teala aciz bê xîreta Xwedê Teala heye û xîreta Xwedê Teala got tiştekê bi emriya wî bê. A tiştekî mistir milepiyan ku heye bi emriya wî bê. Tiştekî mirov teqlîda kafira bikê jê mistir heye. Û tiştekê vêce mistir vêce zaten insanê ku hesab nefsa xwe re neke û heyayî ji mirina wê yir tune bê zaten wê her duka jî bike. Wê kêf û şahiyê serê salê bike. Mal xirab tê bimrê. Yekî kêf û şahî kir roja dî mir. Mir ebed cenazayim hazir bû. Roja dî yani iyazü billah ser kufrê çû. Vê qisetî guhdar kir. Meqala kî kir? İbrahim Edhem. Seyyidina İbrahim el-Xewas radiyallahu anhu biner Xwedî Teala azze ve celle kerema dawî dawiya gotinama. Kerema Xwedî Teala bi me re çawa ye û em Xwedî Teala re çi dikin? İbrahim el-Xewas got carekê ez û murîdê xwe got em çûne cîkî weke bê çemê çemê zerganê Go subhanallah go ji nav wê wê axa sor go go to pişt derket ha heqra bekî werê go tiştê werê min nedîtina İbrahim el-Xewaz got go subhanallah ji wê avê beq derket belbelîz derket qurbaxa derket go ev to pişkî hel pişta xwe swar kir. Û ket avê de. Şeqqel ma. Avê derbas bû. Îbrahîmê Xewas got, Ev e çi ye? Tiştekî ecêb e. Ku Xwedê mê bişopînin, teqîbayî bikin. Û lingê xwe a derbas ketina ava ser ganê mê çû. Çûn heta gihan got wî alê avê got xorteke emrî nake 25 salî ya. Got hingî xwariya, vexwariya, îçke vexwariya, got raketiya, zikî werê werimiya û ji berdeqî îçkê li wir in. Got ema me'rekî xwe lê pêçaya. Dexlê xwedî me'rekî xwe lê pêçaya. Mara, mar. Û Xwedê Teala qurban navê Xwedê Teala ma. Bê çiqa Xwedê Teala rehmayî her însanî heye. Kafir û musulman û bêdîn û bêîman. Ew beq anî, ew tûpişk anî got ew tûpişk hêlkişî bûyî marî ve. Heta got ter pê veda. Û ew mar çawa li erdê gevizî, golo zîvirî weke sankî te xistiye agir de golo gevizî gevizî heta got îşk bû. Weke şîşekê. Got Îbrahîmê Xewas got berî ez vî şar kim. Got girî got ya Rabbî got hada sanî'uke bi e'daik fema sanî'uke bi ehbabik. Got ya Rabbî got halo tu merhemetlî bi dijminê xwe. Yani tê çawa rehma te bi dostê xwe re vêce ya Rabbî. Ev rehma Xwedê Teala ê ku berzebûnê Xwedê Teala re dikin. Çawa rehmayî bi te mal xirab dimêja spihê dikî, dimêja eşayê dikî. Elhamdulillah, elhamdulillah hûn ser ni'meteke mezin û nizanin. Got rab, rab, ya bo rab. Got xêra, xêra çê bûye, got halê xwe dibînê. Got vî xortî, got qîjek da, wellahî. Got bijê tirka bavê xwe kir. Xwe milkê xwe kir, xalê xwe got zengînekî ji zengînê wê welatî bû. Got giha Îbrahîmê Xewas. Îbrahîmê Xewas. Got meşî gihana got wî gemiyeka got îşkê vedixwin. Got ya Rabbî bê çawa kêfa xwe anîne bi emriya te, ya Rabbî tu kêfa wan bêne bi hîdayeta wan. Û Xwedê Teala giş hidayet kir. Gelî bira, ev însanî îro dibînin bi emriya Xwedê Teala dikin. Em ê dua ji wan re bikin, Xwedê Teala wan hidayet bike. Xwedê Teala Ezze ve Cel me we tev da muhafazekê ji van tiştê ku bi emriya Xwedê Teala tê dibe. Xwedê Teala Ezze ve Cel me bixe ji wan însana ku heqiya we xwe dibînin, heqiyê dişopînin. Û Xwedê Teala me bixe ji wan însana ku neheqiyê dibînin û neheqiyê ji dûr jî dikevin. Allahümme cealna minellezîne yettebi'ûne yerawne el-heqe ve yettebi'ûneh ve la tec'alna minellezîne yerûne el-batile feyetûneh. Gelî bira Xwedê Teala xêra û mezin kê, Xwedê Teala me û tev de efû kê. Ê li ser vê cî mubarek Hecî Ehmed, zarokî wî, dostî wî, hevalî wî eva cîkî mubarek e. Mizgînîkê bidime wa û mîkrofona xwe me bigirin. Pêxember bêje sallallahu aleyhi ve sellem bêje ma celese qewmun fî meclisin yezkurun Allah Teala illa hafethum melaike ve zekerahum Allah fî men indeh. Wê cîkê ku alem lê rûnê û behsa Xwedê Teala bikin û qala Xwedê Teala bikin û helal û heram bikin. Wellahî ya gelî bira. Pêxember dibêje milayket bi koma têne ser wa de. Wallah wallah. Bê mucamela û bê mubalaxa. Ana ku me xeyb dîtibana. Çavê me tiştê hucubat rabûbana û keşfa xeybê bana. A bikî niha milyonê milayket hene em nabîn. Bê çawa mêşa hingiv xwe li kulîlka digirê Vecê milayket jî xwe li cihê mubarek digirin. Ev e cihekî mubarek e. Mesajeke wî bigihê hezarê însan e. Belkî bê sebê hidayet însanekî. Xweda Ezze we Cel me tev da û efw û merhemet bike. Ya Rabbî tu vê saete ha stara xwe li me ke. Ya Rabbî tu bi heqê çi ewliyayê hatî dinyayê, çi pêxemberê hatî dinyayê, ev ava han, ev barana ku li erdê kêm bûyî tu zêde ke ya Rabbî. Tu vê erdê bê av û bê buhar nehêle ya Rabbî. Tu bê xêr û bê xweşî nehêle ya Rabbel Alemîn. Ya Rabbî xezîneta te çi ye xezîneta xwe nîşanî me bide. Ya Rabbî rehma te pir rehma xwe nîşanî me bide ya Rabbel Alemîn. Hesabê me bi gunehê me nede. Ya Rabbî di nav me de hene însanê xitiyar, heywanê ker û lal, zarokê şîr. Ya Rabbî me bide xatirê va însanê henakê. Ya Rabbî xêr û xweşiyê têxe welatê misilmana de bê îstîsna. Eger Şamê be, eger li Filistînê be, eger Tirkî be, eger Iraqê be Xwedê Teala xêr û xweşiyê têxê welatê we de. Ya Rabbî çi însanê zalim heye tu hukmî li dunyayê rake. Tu belayî mezlûma veke ya Rabbel Alemîn. Rabbena teqebbel minna inneke entes semî'ul elîm ve tub aleyna inneke ya mewlana entet tewwabur rahîm. Ila hadretin nebî ve alîhi ve ashabihi ve.